Realmente es una perra. Espero me pueda... Well, if you're gonna get out, first thing you gotta get through's the doors. Locked every night, inside and out. Keys are left on a hook in the office. Got it. What else? Lots of his trucks patrolling all night long. Hallway, lobby, playground. Yeah. What about the wall? 8 feet high, cinder block. No way through it. You go over or under. That's it. Espero me pueda... No problems. The monkey. ¡Partido! ¡Mira! Ahora sí, ya entiendo la frase. Y ahora sí. Otra cosita. Verónica va a trabajar. Con la nieve. Va a ser tu aliada de... ¡Mira! ¡Ah! ¡Fresco! ¡Sacándome el aire! ¿Qué hicieron? Hallways. Ojo, no me llamó. ¡Mira! ¿Puedes traerme un café? ¡Claro! Últimos promete y Últimos cumple. ¡Mira! You can unlock doors, sneak past guards.